N si a ke noo hakkilimaayaa ti, ŋa ɲoolu lamoyi teŋ ne ti. Mitiŋo soto maŋ diyaa, ŋa a loŋ ne biriŋ a bota président karte fayoo la, n maŋ ɲiŋ ɲoŋ beŋolu soto noo. Woto n na tundoolu to jaŋ, niŋ bii Ala la deemaaroo tunta jee, n na 100 buloo futata n ma, aniŋ ɲiŋ ɲoŋ délégation betoo, puru ŋa ɲoo hakkilimaayaa, niikuyaalu minnu be laariŋ n kaŋ, wo si bo noo ɲaamiŋ. Woto a kummaayaata le ŋa ɲoolu lamoyi hakkiloo la. Ŋa kuma kendoolu duŋ ɲoŋ bulu ka dindiŋolu kumandi, ka ɲiŋ yitandi i la ko, ŋa président karte fayoo miŋ ke de, a keta bankoo bee niikuyaa le ti. Muŋ ne ye a ke bankoo bee niikuyaa ti? Moo maŋ sawoo soto jee. Anduŋ ŋa a loŋ niŋ i ye karteo fayi, muŋ be ke la i sawoo ti, wo le mu mansakundaa kendoo. Ali la baluuɲaa, wo le ɲanta sooneyaa la, jiikuwo ye sooneyaa, siloolu ye beteyaa. Bari bii wo doo dondiŋ kuma buka fo jee, i si a fo ko nene maŋ mansa soto. Woto niŋ n futata bendoo ma miŋ be ko ɲiŋ, a si kafu doolu tereŋ, bari UDP-nkoolu, a maŋ ntolu tereŋ. Ka ɲoo hakkilimaayandi le mu doroŋ, ka a loŋ ko ŋa bataa miŋ woosi moolu ye kunuŋ, wo bataa ɲiŋ mu fiɲinkoolu ti jee de, dunoo maŋ naa. So jumaa le be wo dunoo bondi la n kaŋ? Wo le mu n na ɲiŋ honorable ti, n na ɲiŋ dipiteolu. Wo kamma la Lamin Sabally, n na ɲiŋ tundoo a maŋ ke luntantiyaalu ti. Nte ka a fo moolu ye le, minnu ye a tomboŋ, i maŋ bee kumandi ŋa sii ka a tomboŋ, bari biriŋ i ye a tomboŋ, diyaamu maŋ soto jee. I ye a cika m bee la miiroo, i ye a cika wo le kono. Woto niŋ a be wo le ɲaama, n si a fo noo Mariama Kundankoolu niŋ Labakoree niŋ Yuna, baawo ɲiŋ dulaa saboolu bii, kuwo daa yeleta wolu le la. Alhamdulillahi, a seewoo warata baake. Bari n na seewoo, a be sakiriŋ ne de, a be dendariŋ. Ali ŋa a kata, fondinkewolu niŋ musoolu niŋ keebaalu, ali ŋa ɲoŋ kumandi, ŋa ɲoŋ kacandi. A kana ke n na kacaa ɲiŋ kana daŋ ɲiŋ politiki beŋo ti, ŋa diyaamu ɲoo ye, hani. Karteo be moo wo moo ne bulu, dukare i la miiroo fanundi. Waatoo siita le de. Ɲiŋ dipiteolu le be m bondi la, ɲiŋ bataa muŋ bee be dendiŋ santo, dipiteolu le be a bondi la, a te futa la m ma. So niŋ Kiyaa le siita fo ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ maamuta a ɲaama, n si a fo noo ali ye ko, a be ke la m bulu masiiboo ti le de. Taaɲaa to sayi ko moo buka wo duwaa i la duniyaa kuwo, i la kuu kono de. So bari ŋa a je ko n na mansakundaa ka samba ɲaamiŋ, niŋ m maŋ feeree ke ŋa ɲiŋ dipitee kendoolu dundi dipitee buŋo kono, ɲiŋ koleyaata n dulaa te n na de. Ɲiŋ koleyaata n dulaa te a la de. A bota UDP kuwo kono le. Ɲiŋ mu banku bee kuwo le ti. Ali ŋa kuwolu kacaa, ŋa hakkilimaayaa ɲoŋ fee. Banku diŋo bee ye funti ŋa ɲoŋ moyi. Dipiteolu minnu ye a loŋ ko i te feŋ taa noo, i te step taa noo la bankoo la kuwo to, ali dukare ŋa a ke Ala niŋ kiilaa ye ŋa wolu daa bondi jee. Dipiteolu minnu be tara faŋ kuŋolu le jee, ali dukare m bee ŋa dendu kaŋ kiliŋ na ŋa wolu bondi jee. Aduŋ n si a fo noo ali ye ko, mansakundaa la sayi ti ŋa moo wo moo ne ke dipitewo ti wo to, wolu maŋ tara bankoo ɲaafita la de. Taamanseeroo bee be kenebaa to, a bee seneyaata le lew. Wolu maŋ tara naa la ka bankoo bondi kumboo kono de. Woto n si a fo noo ko, UDP le mu bankoo ɲaafitelaa ti, niŋ fulanjaŋ be a la fo GDC. Kaatu ŋa a je le ko, bii woosiyoo be looriŋ moolu minnu kunna, ɲiŋ patiolu le mu. Ɲiŋ doolu bee maŋ ke opposition patiolu ti de. Wolu bee ka président faasaa miŋ na, wo loŋ ka bankoo la bataa lafaa. I te feŋ fo la kayira kuu to jee de. M bee le ɲaa be a kaŋ. Kabiriŋ président palaasoo ɲiŋ taa, i ko ate le gaɲeeta, i ye a dii a la. Wo mu ntelu bulu niikuyaa miŋ ti, m maŋ dulaa soto a la. Bari n ka bii le batu. Bii de, a jarita le fondinkewolu niŋ keebaalu, ŋa n na dimbaalu bee diyaamundi. I ye a loŋ ko m be naa ɲiŋ kartewo miŋ fayi la, a maŋ ke ko m be kuu doo le ɲiniŋ kaŋ jee, ntelu la wiinoo be m bulu le de. Ntelu la wiinoo be m bulu le, wo le ye a tinna m maŋ lafi moo ye dende. Ali bee funti, ŋa kafu ɲoŋ ma. Kartewo fayita daa wo daa, ali a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali UDP la wiinoo, ali wo fo. Wo le mu tooɲaa ti. Aduŋ niŋ wo maŋ ke, wallaahi, niŋ m maŋ wo ke, m maŋ sembe wo la. Ɲiŋ moo kuruŋ be dendoo miŋ to, n si a fo bantaba wo bantaba, m be a fo la jee le. M be a fo la jee le de. Kartewo fayita daa wo daa, ali kana Alieu Mamadou Njie batu. Ali ali la wiinoo celebrate. Ali a ke wo ɲaama de. I niŋ i la tappaleyaa bee, i maŋ kuu noo wo doroŋ ne to. N na wiinoo be m bulu le. N si sampu a la, ŋa tiitara a la, daa wo daa. Bantaba wo bantaba, niŋ n benta jee, ali wo koyindi ɲoo ma. Fondinkewolu, ali funta, ali ye ali la kartoo dii UDP la. Wo le mu n na kayiroo ti. Wasalaam, ali abaraka. Barka baake Ibrahima Sadio, kumakaŋo beteyaata. A ko fondinkoolu, n bee ŋa ke kaŋ kiliŋ, ŋa kartoo beŋ UDP, muŋ keta Lamin Sabally ti. N be moo muŋ kumandi la, i ka a fo a ye Janko Duno. UNA chairman, Janko Duno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Marama Kundankoolu, ŋa ali kontoŋ. Nabakorenkoolu, ŋa ali kontoŋ. Sara Pate, ŋa ali kontoŋ. Yunankoolu, ŋa ali kontoŋ. Ka taa fo Welingara, Sintubaliya, ŋa ali bee kontoŋ. Ka taa fo Tawtankoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Feŋ feŋ de a faŋ be a faŋ to, a maŋ beta jaŋ, ali haajoo bula jee, ŋa ali bee kontoŋ. Alamaa Ala ye m bee sawoo ke n ye kiilaa horomoo. Lamin Sabally, m be duwaa la le, Alamaa Ala ye a la Haji Mamadi Njaye, Alamaa Ala ye a ɲaa ɲiŋ maatili la kiilaa horomoo to, Kuraanoo horomoo to. Yoo, n na beŋo jaŋ bii, komaŋ doroŋ ka ɲoo hakkiloo bulandi le mu doroŋ. Karte kesoo le kummaayaata, a bee te noo. Moo la siyaa wo, moo dooyaata wo, moo kartoo doroŋ ŋa wo 5000 doroŋ ŋa a fayi. Ɲaaduŋo niŋ, because ɲaaduŋo niŋ ɲaaduŋ te la, muŋ ne ka a bondi, siibaŋo le ka labaŋ jee. Fo ŋa 5000 doroŋ ŋa ɲaaduŋo taa ŋa a bondi UDP kaŋ. So nte ŋa wo le soto n si maŋ faa la, ŋa ali bee kontoŋ, so ŋa ali bee tentu. Lamin Sabally, Alamaa Ala ye i kaɲandi, kiilaa horomoo to, Alkuraanoo horomoo to. Jibril niŋ Samulayi horomoo to, n baa niŋ Karaduwa horomoo to, Paka Banko horomoo to, sallallahu salli ala Muhammad. A barka baake Janko, kumakaŋo beteyaata. M be moo muŋ kili la saayiŋ, i ka a fo a ye Tida Fofana, musoolu la chairlady. Tida Fofana. Tida Fofana. Tida Fofana. Musoolu la ɲaatonkoo chairlady, Tida Fofana. Salaamu aleykum. Mariama Kundankoolu. Dindiŋ keebaa, musu kafu kee. M be alikaaloo kontoŋ na, m be imaamoo kontoŋ na. M be luntaŋolu bee kontoŋ na, i niŋ i naaɲoolu. M be Lamin Sabally kontoŋ na, a niŋ a la moolu. M be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Kampaɲoo ŋa a kumaasi bisimilahi la, Alamaa ŋa a labaŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Ntolu wolu de feŋ te m bulu fo kontaanoo. Bari kontaanoo maŋ futa foloo domandiŋ. Niŋ luŋ meŋ i ko wii Laamani, wolu kaɲanaŋolu be kuŋoloo la duuma le wolu. M be meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa feeroo ke ŋa Lamin Sabally samba. Niŋ Lamin Sabally taata dipitee buŋo to, feŋ feŋ niŋ a jaakaloo be n na, a be bo la n na le. Baawo saayiŋ a fele m be jaakaliriŋ. Problème jamaa be m bulu jaŋ, m maŋ a loŋ m be a solve la ɲaameŋ. Bari niŋ Sabally taata, sallahu, kuu wo kuu niŋ a ye n jaakali, Ala be a bee solve la kundaa. Ntolu buka muru kooma. M buka muru kooma, aduŋ n nanata muru la kooma fanaŋ. M be meŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ali ŋa n na foroyaa muta. 5000 a maŋ jari feŋ na. Niŋ i ye maani booto fula saŋ jee, a be baŋ na le. Wo soomoo i te taa marisee to. Niŋ i ye a moyi i be diyaamu la, niŋ i ye a moyi i be diyaamu la, i be i faŋ ne waafi, bari niŋ i ye i faŋ waafi, i te feŋ fo noo la. Woto 5000 o maŋ jari wo la puru ali ye ali la foroyaa waafi, meŋ keta karte kesoo ti. Ɲiŋ karte kese kiliŋo, ali kana juta, niŋ i wulita a be wuli la i nooma le. Niŋ i siita a be sii la i nooma le. Kayira tana Lamini be moolu daa la. Lamin Sabally ka a fo suŋ kodoo te a la, a ka a dookundi n na ɲiŋ tundoo to. Kiliŋ te, fulaŋ te, sabaŋ te, niŋ i ko motoo moolu mankita le, Lamini ka a la kodoo le bondi a ye lafaa jee. Moto Lamini ka a solve le, wo tumoo a maŋ tara dipiteeyaa. Sako niŋ a be dipiteeyaa la duŋ. Ali jatoo miira de. Ali ŋa a la juloo joo. Hadamadiŋo niŋ a bataata, i fanaŋ ka a la juloo joo le. Juloo joo meŋ meŋ ti wo le mu ŋa kariteŋ kesoo dii a la. Ŋa ŋaniyoolu yele ɲoo ye, ali ye moolu, ŋa ɲoo maakoyi, ŋa dimbaayaalu, ŋa moolu konotondiyaa puru ɲiŋ kamma la, i si i la kaatoolu soto. N ka ŋa kamfaa moo bulu, ŋa i saba naŋ. Ŋa moolu saba naŋ, ali ŋa feeroo ke ŋa duŋ moolu kaŋ ŋa finti ŋa i saba naŋ. Ɲoo neenee le be keeriŋ de. I ye a loŋ forcé buka moo samba, i ka a neenee le a ye naa i kaŋ. Woto, moo wo moo niŋ i si meŋ neenee noo, a maŋ ke musoo ti, a maŋ ke kee ti, a maŋ ke dindiŋ ti, a maŋ ke keebaa ti, fo n si naa naŋ. Bari biriŋ n ko ɲoo neenee, n maŋ a fo ko n maŋ kuma baa fo de. Ali ye a moyi. Haa, niŋ ali naata jaŋ, sooma n be ɲiŋ ne ke la, n maŋ naa ke noo. N maŋ ke wo patiyo ti. UDP buka moo neenee. UDP maŋ ke patiyo ti meŋ ye a loŋ ko i ka moolu neenee le. I ye a fo i ye ko bii ɲiŋ, sooma ɲiŋ, sinindiŋ ɲiŋ. A baraka baake Tida Fofana, kumakaŋo beteyaata, Alamaa Ala ye i joo. N be moo muŋ kili la saayiŋ, i ka a fo a ye Namoor Sawo. Youth soolu la ɲaatonkoo, Namoor Sawo. Assalamu alaikum. Mariama Kunda, ŋa ali bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋ la. Ŋa luntaŋolu, ŋa ali bee welcome. N be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Diyaamoo te jamfa la. Meŋ be keriŋ, n bee kuŋo kaŋ ne mu, n bee ɲaa le be a la. Ŋa Mandinkoolu ko laabuŋo la janoo namunaŋ fo daboo kooma. Saayiŋ wo bii, wo buŋo ɲiŋ, dimbaa dunta wo buŋo la. Aduŋ janniŋ a be futa la turoo to, a be buŋo bee futu faa la. N si a ke noo, wo le mu ŋa NPP bali dipitewolu la, i la parliament kono, i kana dipitewolu soto jee, ko i lafita a la ɲaameŋ. Anduŋ Ala naata a ke, OYC, i naata moo dii ntolu la, moo meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ naata Labakoree, i ko Labakorenkoo le mu. Yoo, kuwo meŋ be wo ɲaama, ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu ntolu faŋo le ti. Anduŋ Mandinkoolu ko, niŋ a ko fuu, moo bee ka a saba i koto le. Bii tiloo la, disappointment keta nuŋ before. Ko a maŋ ke foroo ti, a maŋ a la foroyaa timmandi. Bari ɲiŋ Lamin Sabally, a maŋ ke komeŋ kodoo mbite kole ɲoo, wo le kodoo be komeŋ dipiteyaa joo meŋ be jee, wo le be a tinna ŋa dipiteyaa ɲini ŋa taa sii parliament to. Hani wo nte. Kolu, UDP kafoo moolu, meŋ keta i la faamaa ti, meŋ keta nte faŋo la boo ti, Alhaji Tumbul Kebe. N be a kontoŋ na baake. Aniŋ a la keebaa kendoo, meŋ keta Kodo Sabally ti. Saayiŋ, n be kuma kiliŋ ne fo la ali ye, Mariama Kundankoolu UDP. Moo wo moo be UDP, maŋ tara UDP, i faŋo ye a loŋ na bankoo keta ɲaameŋ. Fo dalasi 2000 niŋ feŋ. Sunkaroo fele a siita le. Anduŋ ntolu ŋa a loŋ ne n ka baluu ɲaameŋ ntolu la bankoo kaŋ, feŋ te jaŋ meŋ ye a loŋ ko a ka feŋ bondi noo puru bankoo diŋolu ye baluu a la. Ŋa feŋ fele niŋ ka n baluuta a la, a ka bo banta le. Anduŋ ŋa a je le duniyaa meyaa ɲaata ka tambi peresidaŋo la. Bari bii bii laa bii, dipiteelu le ka luwaa faliŋ, luwaa meŋ ye a loŋ ko a ye banku diŋolu feeboo, anduŋ a si bankoo samba noo ɲaato. Peresidaŋo si luwaa naati noo bankoo kaŋ, dipite buŋo to a ko lafita ɲiŋ ne ke. Dipiteelu ko hani, a te ke la, nda a te ke la wo la. A maŋ semboo soto puru a ye a ke. Woto saayiŋ, ɲanta opposition dipitewo siyaa parliament kono ka tambi patiyo meŋ ye a loŋ ko a fantoroo mansa la dipitewo ti. Bari fantoroo mansa la, ntolu maŋ karitawo dii a la, ŋa karitawo meŋ fayi a maŋ konti, meŋ keta moo bee ye a loŋ ne, duniyaa bee ye a loŋ ne. Bari ŋa ali daani, Ala ke Ala ye, ŋa karitawo fayi. Sooma niŋ a diyaata Ala ye, i te moo nee la. So anduŋ kuwo meŋ taamata moo bee ye a loŋ ne, a maŋ moo kumpa. Anduŋ meŋ be keriŋ aniŋ meŋ fanaŋ ka taama, n bee ka a je n ɲaa la anduŋ ka a moyi le. N kana a je komeŋ kuma kenseŋolu le ka fo. UDP le mu patiyo ti meŋ ye a loŋ ko a si Gambia bondi noo bataa kono. Moo bee sonta i maŋ soŋ, niŋ i ye laa i niŋ i la kullaaraŋo niŋ i faŋo ye miira, i niŋ Ala teema i faŋo ka a loŋ ne ko tooɲaa le mu. A maŋ ke Ousainou Darboe, a be mansayaa ɲini kaŋ puru ka ke bankamaa le ti. Wo nte, niŋ feŋo le mu Ousainou Darboe a te mansayaa ɲini na. Wo a wasata le. Bari a lafita bankoo le ye bo bataa kono. Bankoo diŋolu ye i faŋ soto ka di. Woto saayiŋ lafita wo le ye muru naŋ. UDP lafita wo le ye muru naŋ. Waatoo na meerolu ka a fo baaramaanoo, tubaabu maanoo a ka noora le. I buka a domo. UDP lafita wo le la, ŋa palaasoo soto ka dookuwo ke, ŋa n faŋ balundi, a tara maŋ tara looriŋ bankoo koteŋolu la maa tara laariŋ i bulu jee fo sanji jamaa, i ka a naati, i ka a dundi, i ka a domo. Hani jaata kendeyaa faŋo te a soto noo a ɲaama. Anduŋ, ŋa a loŋ ko, n naaɲolu, i ka bataa meŋ ke niŋ i taata lopitaanoo to. Minnu si wo bee bo noo, wolu le mu depitewolu ti. Woto ali ŋa karitoo fayi n na depitewolu ye, UDP depitewolu, i loota daa wo daa ne. Komo beteyaata. N be moo muŋ kili la, i ka a fo a ye Tumbul Kebe, kafoo faamaa. Tumbul Kebe, kafoo faamaa. Salaamu aleykum. A ko n faamaa le, Tumbul ye faa kuwo bondi n ye, n faa le, Tumbul le, a ye faa kuwo bondi n ye Mariama Kunda. A ko a ye n faa le, Tumbul le, n faa le o. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mariama Kunda aniŋ a fee saatewolu muumee la bee, n be ali bee kontoŋ na, ka bo Welingara ka naa jaŋ. N be kontoŋ na meŋ keta Lamin Sabally ti. Bari n lafita ŋa ɲoo so domandiŋ, n si n hakkiloo tu kumoo to meŋ mu kafoo. Bari kumoo buka domo, a ka moyi le, niŋ a moyita i maarii ɲanta i faŋ ne muna fannaa. Ŋa wo je le. Nte sonta ɲiŋ na, aduŋ bee sonta ɲiŋ na le ko, kendoo le ka furee wuluu, furewo ka kendoo wuluu. N bee ye wo loŋ jaŋ ne. Ɲiŋ Lamin Sabally be ntolu fee ɲaameŋ jaŋ, n bee ŋa a seedeyaa le. A maŋ ke suluwo niŋ naanaa la baadiŋyaa. Lamin Sabally niŋ Old Yundum constituency moolu teema, suluwo niŋ naanaa la baadiŋyaa nte. Niŋ meŋ maŋ a loŋ, n si wo bo ɲoo. Wula kono feŋolu ye suboo talaa, i ye a bee laa. Suluu ye a taa soto, i ye doo dii naanaa la. Naanaa, i ka muŋ ne kundu? A ko a ye suboo dii nte la, niŋ i ye a je i be a dii la n na baadiŋ nte na. A ko a ye naanaa, nte ko te ɲinata le. Naanaa mara n baa naanaa. Wo le ye fawurumbuŋ ka sataka wuluu. A ye suboo sika, a ye a dii a la, niŋ ɲiŋ maŋ deŋ wo la. Ɲiŋ ye kuu noo jaŋ ne, janniŋ a ka ɲiŋ palaasoo. Na kunu wo ɲinata n na le, a buka naa jaŋ. Aduŋ nte maŋ a miira, a si ɲiŋ miira ko, a ɲanta naa la jaŋ ne ka naa n na karitewo ɲiniŋ n bulu. Meŋ keta Ablaye ti. Kaatu niŋ moo ka malu, i niŋ moolu ye kuu ke, i ye i jamfaa, nte m be Lamini ye a ko, ɲiŋ tiisaatoolu mennu ka dadaa jaŋ. Nte ka doolu dadaa, ŋa a kalamuta Lamin Sabally ka mennu dadaa ka bo a la poosoo to. Nte ŋa heewu jamaa soto jaŋ mennu ye a loŋ ko, doolu ye n muta faalu ti, Lamin Sabally le ka a la fansuŋ kodoo bondi, a te soŋ na fo a ye kuu doo le ke. Hani n maŋ wo kuwolu bo ɲoo. Niŋ feŋ si moo niyo kuyaa jaŋ domandiŋ, ŋa ɲiŋ kalamuta ko maaɲoo bitoolu niŋ kulliyo be jaŋ. Ɲiŋ ne fota nuŋ faŋo ko, ŋa a fo Lamin Sabally a ye bii sawundi puru moolu la siyaa kamma, bari yaara, i ye a feeroolu laa ɲaameŋ ɲaama, a buka faliŋ noo. Bari wo buwa ɲe ŋa a soto le, i ye a buusi n bulu le, ɲapita a kaŋ, i ye a taa, a be i bulu. Saayiŋ n si n na makatoo bayi noo meŋ na, wo le mu ɲiŋ naa ɲoŋolu ti. Dukare, m be Mariama Kunda daani la, a niŋ a dandaŋ na saatewolu bee, fondinkewolu, keebaa wo a bee, ŋa n na kartewolu koroosi, ŋa i laa dulaalu je, ŋa a kata niŋ waatoo siita ŋa taa ŋa n na kartewolu fayi, aduŋ ŋa a je ko ŋa a fayi nete munkoo to, ŋa a fayi ɲiŋ Lamin Sabally. Foro kendoo le mu, moo kendoo le mu, moo wasariŋ ne mu, moo le meŋ bota a fele siiriŋ jaŋ, wo le. Ayiwa, m be jamaa daani la, ali si m maakoyi kartewo to. Mennu maabeeta Dukare, wolu fanaŋ si a fo doolu ye mennu maŋ maabee. N na baadiŋ joolaalu be jaŋ, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ŋa a loŋ ko doolu fanaŋ kunuŋ, aduŋ ntolu le be kaŋ kiliŋ. M baadiŋ suruwaalu be jaŋ ne, ŋa i fanaŋ doolu suutee jaŋ ne. beteyaata. N be moo muŋ kili la, i ka a fo a ye Binta Tunkara, Mariama Kunda. Binta Tunkara, Mariama Kunda. Binta Tunkara, Binta Tunkara. Ayo, sabali wo, Mekanu la ɲiɲa la, dindi daji kole ɲaabo. Fara dɔ be fara kunda, o ma ɲa fara kunda. Dama dɔ be jɔn kunda, o ma ɲa jɔn kunda, walayi daji kole ɲaabo. Aye, sabali wo, Mekanu la ɲiɲa la, sabali daji kole ɲaabo. Jama silo, na jama nano, kanu ni baadiya. Aye, sabali, Mekanu la ɲiɲa la, walayi daji kole ɲaabo. Mekanu la ɲiɲa la, sabali daji kole ɲa. A ko ne jamana jɔn kunda, o ma ɲa jɔn kunda. Fara dɔ be fara kunda, ma ɲa fara kunda, sabali daji kole ɲa. Yeah. Alo, Mekanu la ɲiɲa la, walayi daji kole ɲaabo. Ayo, sabali wo. Mekanu la ɲiɲa la, sabali daji kole. Yo. Ala barka baake, ala barka, ala barka. Ala barka bi, sabali fo ŋa ɲiŋ fo i ye doroŋ. Niŋ n maŋ ɲiŋ ne, a te kunnaŋ sisoo kono. Kaatu moo horomaa, moo baa le mu i ti. I ye Mariama Kunda, i ye muŋ muta. I ye moo bee horoma. Ala be i sole ka meŋ ɲini kii la horomoo. N be naa ali ka ali kontoŋ na, n be alimaamu kontoŋ na. N be a noomalankoolu bee kontoŋ na. Baatumbulu, n be ali bee kontoŋ na. Alamaa Ala ye n sawoo ke n ye. Haa, n na ɲiŋ paraparoo wo nte de. Ali maŋ Laamini faasaa. Ali ŋa dindiŋo faasaa. N maŋ ate faasaa, n ka n kuŋolu le faasaa. Bankoo kaŋ meŋ be jee, n bee ye a loŋ. Tapaleeyaa, wuliyaa, naafikiyaa, sunkeseyaa. Wo le be n na ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali maŋ UDP bali de. Musoolu ye i wura le, i loota UDP ye. Bari suuɲaaroo, moo te kuu noo la. Bari ɲiŋ silaŋ niŋ i ko i be suuɲaaroo ke la, n be i buloolu le kuntu la. Suuɲaaroo, wo be daŋ na le. N na ɲiŋ paraparoo wo nte feŋ ti. Ali ŋa n na foroyaa taamandi. Ali ŋa n diŋolu maakoyi. Ali ŋa Laamini maakoyi. Ali ŋa n faa maakoyi, meŋ keta Baatumbulu ti. N wulita waati wo waati a be n nooma. A be motoo joo la n ɲe, a be kuwo bee ke la n ɲe. A be n faasaa la. Woto ntelu maŋ feŋ soto, ntelu fanaŋ ɲaata a faasaa la, ŋa Laamini faasaa. Ali ŋa n na karte kesoolu muta. Moo kana i la foroyaa tiɲaa. Foroyaa tiɲaa mu joŋyaa le ti. Nte Binta Tunkara de, nte, n maŋ a kodi jamoo bulu, n maŋ a neŋ jamoo daa, n maŋ a faniyaa fo jamoo daa. N na karte kesoo, aniŋ n na dimbaalu, n be a bee dii la Laamini Saabali le la. Bii niŋ n mu kuŋ faliŋ nte ti Laamini Saabali.